Swijak tongo. Tamo khe kirinairok, poito kwrwirok, selengma singsa samung khlainairok, borok butharnairok, buitali buitala wngnairok, danda baji. Yemru phala yemru. Khnalainai chwng, chini program o chwng chengmani bwkhak twrwk twrwk chwng thang sanai, oboni bagwi chini takhuk rokno ma koijao. Kisisa nini nok tolao no chwng khai tongo, nini nok tolao ba nwng khorang khnaui tongkha hwnkhe kisisa ongkhaui oro phainai kisisa chini program no naina bagwi khnana bagwi jotono koijao, belai khe hambai. Je chwng tini World Bible preaching ma khaimani karon wngkha khe Kaitor chwngno dagemani, abono chwng chini kha bai khnagwi chwng tongwi manya, tei boni dagejakno chwng nayagwi tongwi manya, tei boni samani kokthaino chwng khnagwi tongwi manya. Boni bagwi chini Ishwar kwthang Kaitorni songbidhano sajak swijak tongo. Chwng boni mote twino tini chini takhuk bukhuk tei joto Boalkhali para o chwng phai sok phaikha, chwng Roisabari ni borok rok. Chini church ni hoite, chini motha ni hoite chwng phailainai tini o bazar o, tini Boalkhali bazar o chwng phai sok phailaikha. Aboni bagwi tini chwng o Bible ni Songbidhan o chwngno tam phwrwng omo se ang nono sana nai. Tini Bible o chwngno phwrwngkha, Kaitor chwngno phwrwngkha, o swngcharo chwng achai phaimani karon tamo? O swngcharo chwngno achai rohornai sabo? Tei o swngcharo chwng achai langma manwi taksi jora kwthang khe ma tongmani karon tamo? O kokthairokno kisisa ang nono sai khwnarna muchungo, muito khlai rwna muchungo. Ari hakhe chini jibon wngkha Kaitorni, chini rangma, chini rangma wngkha Ishwar kwthang Kaitorni. Boni bagwi bo chwngno srapsa o ha saka o tonglangna bagwi nograi se rohoro hwnwi chwngno sal. Boni bagwi o swngcharno Kaitor aswk khe hamjago, bono chwng kebo bai sujaknani lama kwrwi, kebo bai sujaknai manwi kwrwi. Tamni hwnkha khe boni hamjakma aswk khe kwbang o swngcharo. Boni bagwi boni bwsa bwtwi rok kwbangma o ha saka o Kaitor ni kokthaino khnaui tongnai, tei khnaiwi tongnai, tei Kaitor bai swnamjak langma gwnang aswk khe kwbang pran gwnang. O pran gwnang rokno Kaitor aswk khe hamjakha hwnwi sao. Ang nono Bible o phuru phurui sai mano. Tini Bible Johon 3:16 o sakha, Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai boni songdari sajlano bo o ha saka o rohorkha hwnwi sao. Boni songdari sajla, boni khajani bwsalano bo o swngcharo rohorkha hwnwi sao. Sabo bo, sabo bo Jisu, bo wngkha Masia, bo wngkha chwngno mwthangnai, bo wngkha chini lama chwngno mwthangnani tlangnai, chini yakni tei chuknohao tlangnani bagwi lama khlainai Jisu Khristo. Bo wngkha Kaitorni sajla kwthang. Omoni bagwi ang norokno muito khlai rwna muchungo. Tini o swngcharno aswk khe Kaitor hamjakma bai je chini aswkni pap wngwi tongmarokno bo suthai rwna muchungjak. Abo bukhurok. Ani bagwi chwng o ha saka o chini pran tongmani, tongwi tongmani, takswk jora kwthang tong tongmani karon wngkha Ishwar chwngno kwthang tongma bagwi se chwng takswk jora kwthang tongwi mano. Akhurok bukhurok norok bisas de khlai, chwng bisas, 100% chwng bisas ma khlainai. Chini nokphang chwngno swnamnai, kuchuk saka o tongwi naikolwi tongo. Bo wngkha chwngno swnamnai, bo wngkha chwngno mwthangnai. Chwng kebo bai swnamjak ya, o ha saka o achai phai man ya. Chwng haphok sakani hai kebo buphang bisingni chwng kebo phano kophai phai man ya. Chini langma Kaitorni se. Chini bahan abo hani se. Boni bagwi Kaitor oro ha saka o kwbangma boni bwsa bwtwi rokno mwthangna bagwi lama khlai rokha, takhurok bukhurok. Boni bagwi Johon 3:16 saka o swngcharno ang aswk khe hamjago. Hamjakmani bagwi o ha sakani bororokno ang mwthangna nangnai. Bono bo lama khlaikha. Sabo, sabo mwthangnai hwnkhe Jisu Khristo. Bo chuknohani phaikha, bo borok wngwi rup wngwi phaikha, tei bororokno bo mwthangna bagwi lama khlaikha. Abo bukhurok. Ani bagwi chwng chini pranno torjak ya wngwi tongkha hwnkhe tabuk phano chwng ma torjak lainai, karon chini langma se chini jibon se chini asol, chini pran se. Ani bagwi kwbangma sa thangjakna bagwi chwng Kaitorno ma surinai, Ishwarno ma surinai, chini mwtaino ma surinai hwnwi chwng khnao. Chini Kaitor swngcharno aswk khe hamjakma bai bini songdari sajla rohorkha. Jara a sajlano poito khlainai, obo komorwi mwthangjak tei Kaitor bono rohorkha. Ononto jibon manna bagwi, paiphiya langma mai tongna bagwi Kaitor bono o Jisuno o swngcharo rohorkha. Ono bagwi abo chwng abo BC, before Christ, tamani bai before Christ, aphuru khe je o swngcharo Jisu phaiyani swkango, Jisu phaiyani swkango o swngchar bebak no swnamjakha, phiyaba o amolo Ishwar swnamkha, buphang waphang, twima twijlang, tei wngkha. Chengmani pore tabuk, chwlano swnamnai tabuk.